semua, salam TOEFL dari Miss Tuti. Ini adalah video ke-14 di seri pembelajaran TOEFL bagian structure. Di video ini, kita akan mempertajam pemahaman kita tentang skill ke-6, yaitu tentang coordinate connector, untuk menaklukkan tes TOEFL dengan mengerjakan beberapa soal latihan sederhana. Mari kita kerjakan soal latihan tentang coordinate connector berikut ini. Tugas teman-teman ketika mengerjakan soal latihan ini adalah menggarisbawahi subjek sekali dan verb 2 kali. Kemudian, lingkari kata yang kita anggap sebagai konektor. Lalu, teman-teman juga harus menentukan apakah kalimat tersebut benar atau salah. Waktu teman-teman untuk mengerjakan setiap soalnya hanya 30 detik saja. Saya izin memberikan contoh cara mengerjakannya ya teman-teman. Contoh yang pertama, the software should be on laptop computer and this computer is a laptop. Kalau kita menjumpai kalimat seperti ini, maka kita harus menentukan mana klausa yang pertama dan mana klausa yang kedua. Klausa yang pertama yang mana, teman-teman? Ya, klausa yang pertama adalah the software should be on laptop computer. Ini adalah klausa pertama. Klausa yang kedua adalah this computer is laptop. Oke. Ini klausa yang kedua. Oke. Di antara kedua klausa ini dihubungkan oleh konektor AND. Maka ini disebut dengan konektor. Oke. Kemudian kita tentukan subjek di klausa pertama yang mana, teman-teman? Iya, subjeknya adalah the software. Kemudian verb atau predikat di klausa yang pertama adalah should be. Oke. Kemudian, subjek untuk klausa yang kedua adalah this computer. Dan verbnya adalah is. Karena kalimat ini memiliki unsur dua subjek dan dua verb juga dihubungkan oleh konektor AND, maka kalimat ini kita anggap sebagai kalimat yang benar atau correct. Oke, sampai di sini paham teman-teman? Baik, supaya lebih jelas saya berikan contoh lagi. Contoh yang kedua. The rain clouds can be seen in the distance but has no fallen. Oke, seperti biasa, kita harus menentukan klausa yang pertama dan klausa yang kedua terlebih dahulu. Klausa yang pertama yang mana, teman-teman? Klausa yang pertama adalah the rain clouds can be seen in the distance. Ini klausa yang pertama. Sementara klausa yang kedua adalah has no fallen. Oke, ini has no fallen ini adalah klausa yang kedua. Oke. Sementara di antara kedua klausa ini dihubungkan oleh konektor but. Oke, ini konektor. Nah, subjek untuk klausa yang pertama yang mana, teman-teman? Iya, betul. The rain clouds. Ini adalah subjek untuk klausa yang pertama. Kemudian, verbnya yang mana? Verbnya adalah can be seen. Ini verb, bisa dilihat. Artinya bisa dilihat ya, teman-teman. Kemudian, subjek untuk klausa yang kedua adalah, oh, ternyata tidak ada subjeknya. Oke, subjeknya missing di klausa yang kedua. Kemudian verbnya yang mana? Verbnya adalah has. Oke. Karena kalimat ini itu kurang satu subjek, maka kalimat ini dinyatakan sebagai kalimat yang salah atau incorrect. Bisa paham teman-teman cara mengerjakannya? Soal yang pertama, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang.
Mana klausa yang pertama, teman-teman? Ya, klausa yang pertama adalah they are trying to sell their house. Ini klausa yang pertama. Kemudian klausa yang kedua adalah it has been on the market. Ini klausa yang kedua. Oke. Subjek untuk klausa yang pertama yang mana, teman-teman? Iya, betul, ada they. Kemudian verb untuk klausa yang pertama adalah are trying. Oke, kita sudah punya subjek dan verb di klausa yang pertama. Kemudian subjek untuk klausa yang kedua adalah it. Oke, ini subjeknya. Dan verb untuk klausa yang kedua adalah has been. Ya, baik. Kalimat ini punya dua subjek dan dua verb, tapi tidak ada konektornya. Maka jelas kalimat ini benar atau salah, teman-teman? Iya, salah atau incorrect karena tidak ada konektor antar klausanya. Soal yang kedua, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Baik, apakah kalimat ini benar atau salah, teman-teman? Ini mah kalimatnya gampang sekali untuk menentukan apakah ini benar atau salah. Kenapa? Karena pertama kali kita baca di kalimat ini, kita menjumpai kata so. Di mana so ini adalah konektor. Kalau kita ingat aturannya bahwa konektor and, but, or, so, yet itu letaknya selalu di tengah-tengah kalimat. Maka jelas-jelas ini kalimatnya benar atau salah, teman-teman? Salah. Tetapi karena kita harus menentukan subjek dan predikat dari setiap klausa di kalimat ini, maka kita lakukan saja. Ya, so ini adalah konektornya. Oke. Terus klausa yang pertama yang mana, teman-teman? Klausa yang pertama adalah the quality of the print was not good. Ini klausa yang pertama. Sementara klausa yang keduanya adalah I change the typewriter ribbon. Oke. Kita sudah tahu klausa yang pertama dan klausa yang kedua. Kemudian tugas kita adalah menentukan subjek di klausa pertama. Subjeknya yang mana, teman-teman? Subjeknya adalah the quality of the print. Ini subjeknya. Kemudian verb untuk klausa yang pertama, yang mana, teman-teman? Was. Ya, ini verbnya. Oke. Kemudian subjek untuk klausa yang kedua, yang mana, teman-teman? Iya, subjeknya adalah I. Kemudian verbnya yang mana, teman-teman? Verbnya adalah change. Ini. Oke. Oke, karena kalimat ini memiliki konektor di depan yang semestinya adalah di tengah-tengah, yaitu letaknya sesudah kata good. Ya, sesudah kata good didahului oleh koma di sini. Maka kalimat ini jelas-jelas kalimat yang salah atau incorrect. Soal yang ketiga, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang.
Baik, jawabannya apa teman-teman? Oke, kita lihat bareng-bareng ya. Mana klausa yang pertama, teman-teman, di kalimat ini? Ya, klausa yang pertama adalah the lifeguard will warn you about the riptides. Oke, ini kalimat ya, kalimat klausa yang pertama. Kemudian klausa yang kedua adalah she might require you to get out of the water. Ini klausa yang kedua. Di antara kedua klausa ini dihubungkan oleh konektor and or maksudnya. Oke, kemudian subjek di klausa yang pertama adalah the lifeguard. Oke. Kemudian verb di klausa yang pertama adalah will, warn. Oke, ini subjeknya. Kemudian subjek untuk klausa yang kedua adalah she. Oke, kemudian verbnya adalah might require. Oke, ini verbnya. Karena kalimat ini memiliki dua subjek dan dua verb, maka dan dihubungkan oleh konektor or, maka kalimat ini disebut sebagai kalimat yang benar atau correct. Soal yang keempat, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Baik, klausa yang pertama yang mana teman-teman untuk kalimat ini? Ya, betul. You should have finished the work yesterday. Ini klausa yang pertama. Klausa yang kedua, is not close to being finished today. Ini klausa yang kedua. Di antara kedua klausa ini dihubungkan oleh konektor yet. Ya, tetapi. Oke, kita lihat subjek untuk klausa yang pertama yang mana teman-teman? Klausa yang pertama subjeknya adalah you. Kemudian verbnya adalah should have finished. Ya, should have finished ini adalah subjeknya. Verbnya kok subjek. Ini verbnya. Kemudian subjek untuk klausa yang kedua apa teman-teman? Oh, ternyata tidak ada subjeknya. Berarti kalimat ini missing subject. Untuk verb di klausa yang kedua adalah is ya. Ini is. Is, ini adalah verbnya. Karena kalimat ini hanya memiliki unsur satu subjek dan dua verb, sementara ada konektor yet, maka kalimat ini dibilang kalimat yang benar atau salah, teman-teman? Ya, kalimatnya adalah salah atau incorrect. Karena dalam kalimat majemuk itu sekurang-kurangnya harus ada dua subjek dan dua verb dihubungkan oleh satu konektor. Kira-kira begitu, teman-teman. Soal kelima, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, jawabannya apa teman-teman? Benar atau salah kalimat ini? Baik, kalau teman-teman menganggap bahwa kalimat ini benar, maka pemahaman teman-teman
sudah mulai bagus. Kita bahas bareng-bareng ya teman-teman. Oke, klausa yang pertama untuk kalimat ini yang mana teman-teman? Ya, klausa yang pertama adalah the phone rang again and again. Ini klausa yang pertama. Sementara klausa yang kedua adalah the receptionist was not able to get much work done. Oke, ini klausa yang kedua. Oke. Di antara kedua klausa ini dihubungkan oleh konektor so. Oke. Kemudian kita lihat subjek untuk klausa yang pertama apa teman-teman? Iya, the phone ini adalah subjek untuk klausa yang pertama. Verbnya yang mana teman-teman? Verbnya rang. Oke, rang ini adalah verb untuk klausa yang pertama. Kemudian subjek untuk klausa yang kedua, yang mana teman-teman? The receptionist. Oke, ini subjeknya. Kemudian verbnya adalah was. Oke. Karena kalimat ini memiliki unsur dua subjek dan dua verb, serta dihubungkan oleh konektor so dan konektornya berada di antara kedua klausa, maka kalimat ini disebut kalimat yang benar atau correct. Soal yang keenam, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Baik, jawabannya apa teman-teman? Yuk kita bahas bareng-bareng. Klausa yang pertama untuk kalimat ini yang mana teman-teman? Iya, betul. The missing wallet was found. Ini klausa yang pertama. Klausa yang kedua, yang mana teman-teman? The cash and credit cards had been removed. Ya, ini adalah klausa yang kedua. Di antara kedua klausa ini ada konektor but. Oke, maka kedua klausa ini dihubungkan oleh konektor but. Selanjutnya, kita harus menentukan subjek dan verb untuk setiap klausanya. Subjek untuk klausa pertama yang mana teman-teman? Betul, the missing wallet. Oke. Kemudian, verb untuk klausa yang pertama adalah iya, was ya. Lalu, subjek untuk klausa yang kedua adalah the cash and credit cards. Ini subjeknya. Dan untuk verb klausa yang kedua adalah had been removed. Ya, ini had been removed adalah verbnya. Karena kalimat ini memiliki unsur dua subjek dan dua verb, oke. Dan di antara kedua klausa ini ada konektor but, maka kalimat ini disebut sebagai kalimat yang benar atau salah teman-teman? Betul, kalimat ini adalah kalimat yang benar atau correct. Soal ke-7, silakan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang.
kalimat ini benar atau salah, teman-teman? Sangat mudah untuk menjawab pertanyaan ini. Kenapa? Karena kita menjumpai konektor or di awal kalimat. Padahal kalau kita ingat secara aturan, konektor and, but, or, so, yet letaknya selalu di tengah-tengah kalimat. Maka sudah pasti jawabannya adalah incorrect atau salah. Tetapi karena kita harus menentukan subjek dan verb untuk setiap klausa di kalimat ini, maka kita lakukan saja. Oke. Klausa yang pertama yang mana, teman-teman? Ya, you can drive your car for another 2,000 miles. Ini adalah klausa yang pertama. Klausa yang kedua, you can get it fixed. Ya, ini adalah klausa yang kedua. Subjek untuk klausa yang pertama adalah you. Oke. Kemudian verb untuk klausa yang pertama adalah can drive. Sementara subjek untuk klausa yang kedua adalah you juga. Oke. Dan verb untuk klausa yang kedua adalah can get. Oke. Karena kalimat ini memiliki dua unsur dua subjek dan dua verb, tetapi sayangnya konektor or-nya berada di depan kalimat. Semestinya konektor or ini berada di mana? Di sini ya, teman-teman. Setelah kata miles dan sesudah koma, ini or-nya di sini. Oke. Maka kalimat ini jelas-jelas kalimat yang salah atau incorrect. Soal ke-8. Silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, klausa yang pertama untuk kalimat ini yang mana, teman-teman? Betul. The chemist was awarded the Nobel Prize. Ini klausa yang pertama. Klausa yang kedua, he flew to Europe to accept it. Oke, ini klausa yang kedua. Right. Ada nggak konektor di antara klausa ini, teman-teman? Tidak ada ternyata. Berarti konektornya missing, oke, atau hilang ya. Terus sebenarnya kita sudah tahu nih jawabannya apa. Kalimat ini benar atau salahnya. Karena tidak ada konektor. Tapi karena kita harus belajar menentukan subjek dan verb untuk setiap klausanya, maka kita lakukan saja ya, teman-teman. Subjek untuk klausa yang pertama yang mana, teman-teman? Iya, subjeknya adalah the chemist. Kemudian verb untuk klausa yang pertama adalah was awarded. Oke, ini verbnya. Dan subjek untuk klausa yang kedua adalah he. Kemudian verb untuk klausa yang kedua adalah flew. Iya. Meskipun kalimat ini memiliki unsur dua subjek dan dua verb, tetapi sayang tidak ada konektor antar klausanya, maka kalimat ini jelas-jelas kalimat yang salah atau incorrect. Ya. Gampang kan, teman-teman?